Ngai hpun na gaw, dai ni, Ezekiela ngu na gaw, 36 hpe garan dum lu ai. Saya Thomas College na Hkrit daw na nga ai, aten daw hku za, wam yang wam da, chyu saw wa ai. Chanaw, adi ga ga na sa, ahten ma sa hte ma, chanaw, outline ni, chanaw, ndin din lu, chanaw, woi nga kau, chanaw, sisi shi ga ai. Anhte mungga hpe n-gun la na matu, Ezekiela laika, Ezekiela laika daw kaba 36 re, ga shaka ningsang na mungga re. Daw kaba 36, kaji 25 na hti ga, 24 na hti ga, 24, 26, kaning rai nme law, ngai nanhte hpe maigan amyu ni hta na shapraw la nna, mungdan ni yawng hta na shinggyit la nhtawm, nanhte a mung de woi jashawn na nngai. Ngai nanhte a ntsa e san seng ai ntsin lapri nna, nanhte san seng na myit dai. Nanhte hta kap ai agang chyalang yawng hte, nanhte a tara sumla ni hta na ngai nanhte hpe jasan jaseng na, myit masin ningnan ngai nanhte hpe jaw nna, nanhte a kraw lawang hta wenyi ningnan bang ya na nngai. Nanhte a hkum hkrang na nlung salum hpe ngai shaw kau nna, shan salum bang ya na nngai. Karai Wa mungga hta shaman u ga, Karai Wa e, Karai Wa jaw ai shaman chyeju hte nawku daw jau lu ai, Karai Wa tsawra ai nawku htung hte, Karai Wa mungga htung ra hte hkrak rai na, dai ni na mungkan ga hpe mak sak nga yang, htani htana Madu shaman da shaman chyeju a matu, dai ni mungkan ga hta naw asak nga yang, anhte shaman shakyang lu ai sha tai nna, sak nlang hta masha nnan, masin nnan, shaman chyeju nnan, lagaw lahkam nnan hte anhte matut nna, ging dan ai sak hkrung lam hta hkawm sa let, Madu kyem da ai hkawm hpang htani htana shaman chyeju sha n-ga, mungkan ga nnan shu shi shu sha ban tu hkra, shaman ai chyeju hpe mung, anhte hkam la, dagraw hkam la lu na matu, dai ni na sak hkrung lam hta, daw jau sak jaw ap nawng madat mara shu sha langai shakrat byin tai lu hkra, mungga hpe shaman ya mi ga, hkye la Madu Yesu hta chyeju shakawn let, hkungga lam ap nawng ga Wa Karai Kasang e. Amen. Chanaw hkaja kau ai jan sai ga law. Yehezkiela 36, angye 25 ga le, 21 ba le. အသစ်သော ကောင်းကြီးမင်္ဂလာကို ခံယူနိုင်ဖို့ရန်အတွက် ဘုရားရှင်က ကျွန်တော်တို့ကို ပြင်ဆင်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ နှလုံးသားကို ပြင်ဆင်တယ်။ အသက်တာကို ပြင်ဆင်တယ်ဆိုတော့ ကျွန်တော် ဝင်လာရင် ကျွန်တော် ဒီနှုတ်ကပတ်တော်ကို ကျွန်တော် ဆက်လက်ပြီးတော့ ကချင်ဘာသာနဲ့ ကျွန်တော် ဝင်လာတာ ဖြစ်ပါတယ်။ Karai Wa a mungga hpe anhte n-gun chyawm la ga ngu shaloi, anhte Jinghpaw mung gaw grai manu dan ai, i, myit yu magang, myit yu magang, nau manu dan na, i, tat kau na ma ai sa, anhte buga anhte Jinghpaw, i, dai gaw anhte Wunpawng buga a lam tsun ai nga ai. Ya hte Emporium galaw ai, ya Naypyidaw galaw ai. Emporium hpang na nlung sha, kachyi sha lawt let dan ga, ntsin hte, i, n nga na dan ni hte htawng dat yang, hka ntsin kye hkrat nga zawn she, hte hkrat nga zawn she, n tsawm ai. Dai gaw dollar di wan kaba sen ai. Myi htawk langai sha. I, ndai nlung Miwa mung, Miwa mung, Hpui-ming gaw, Mangshi gaw, Gwezu gaw, ya grau na Shweli gaw, manu mana galaw na dut taw nga. Masha ni gaw, anhte n chye ni gaw, Miwa mung hpa she mung sen pru kun nga zawn na lam, made in China, nlung hte made in China gaw, produce in China. E, dai ram ma, dai ni dai ni. Rai nme, dai nlung kaw na anhte nlung hpe yu dat ga, dai nlung hpe anhte lu la sai nga, awng ai, awng ai ngu gaw, ret hkam ai, ret hkam ai shaloi, kalang ta sit rai sai kaw na gaw, htawng dat sai kaw na gaw, sit sai kaw na gaw, sit rai sai, wang rai sai. Dai ni anhte Jinghpaw mung gaw, kaning re ai madet n ga she hkam ai, kaning she rawng ai, anhte gaw nga ai. Dai ni Karai Kasang a kashu kasha ni hpe Karai Kasang gaw ret awng da, nlung shai da, ret hkam gwi ra, arut hkam gwi ra, shaman chyeju hte hpring hkra, anhte hpe nnan hpan da ai re. Ya, America hpang dap ga marai, gara hpa marai, anhte ndai Airbus, ya Germany mungdan kaw na Airbus, ya American airline ni gaw mari sai. Dai Airbus gaw grai kaja ai, grai sawk, grai hkrak ai gaw, ngai gaw n jawn shi ai, orientation san da YouTube hkan yawng nga ai. Rai gaw, dai Airbus hpe la wa shaning kaw na American airline ni gaw kadai ram shaman ai ta nga yang, tau hkrau na, shaning hku, gara hku gau, gara hku gawt, manam hpe gara hku shang shangun ai, mahkra hkyen nga ai. Ya lu la hte gaw na hkap kau ai n rai nga, shaman da chyu, gaw shanhte yawng, ndai pilot kaw na hkawt, ndai hostess, air, ndai leyye mare ni kaw na hkawt, yawng dut ai kaw na hkawt, shanhte gara hku ngu, yawng shaman da chyu. Shaman chyeju lu na matu, bai na ya dung nta gaw gap ta, nta gaw grai sawk hta, grai hkrak ai rum kaba hpaw sa, grai kaja mare kaba grai sawk htap ai shara hta, shaman chyeju hkrak ai dung nta kaba gap sa na, bungli kaba hpe galaw sa ai nga yang, law lang gaw, dai America mung ni kaw, gara kaw, orientation ngu jaw, orientation jaw, gara hku sa nga. Anhte mungdan gaw, kun dui mahtui ya nga i, grai sawk ai shara kaw she, kaw she, abaw e, kun ya i, prit, mahtoi da ai shara shara shagu gaw i, kun dui mahtui ya, ga shadawn ya i, kaning re nta kaw nga ai, gara hku nga, gara hku lang, gara hku jai, gara hku nga, mahkra tau hkrau lit hte tsam da na, shaman da ai na, dai ni Karai Kasang a kashu kasha ni hpe Karai Kasang tawn da ai shaman chyeju gaw, Karai Kasang hkyen da hkru ai, kyam da hkru gaw rai na, rai timung, anhte hpe lu la chyu rai, chyu rai sai rai timung, anhte hpe dai ni na mungkan ga na sa lam hta shaman, dai hte mung pre hta, gara hku sa nga, rau hkam la na, ya shaman chyeju ngu shaloi, ya ngai htawn na mungga, Karai a mungga, Ezekiela 37 kaw rawng ai shaman chyeju ngu shaloi gaw, jahkring jahkrak htum mat wa gaw shaman chyeju gaw ngu ai. Ya mungkan ga na shaman chyeju gaw saning 70 rai nga. Anhte langai kaw na 100 lu ga lu hti ai, rai timung, 100 lu ga lu sha lu nga. Law hte 70. 75 ya ngai 50 rai sai, nga byin 20 ni, 30 ni, 20 ni chye. Karai Kasang ta u ai. Rai majaw, ya ngai tam taw nga ai gumhpraw ni, dum nta, dum nta ni, grin ai n rai. Rai gaw, ya ndai gaw tsun ai shaman chyeju hkawng hkawng ai. Hta ni hta grin ai shaman chyeju hpe Karai Kasang hkam hkyen da ai chyu, kyam da ai chyu, gaw gap da ai chyu, dai hpe sa hkam dagraw la na kashu kasha ni hpe, dai ni na mungkan ga hta naw asak hkrung nga yang, shaman hkrum lu ai. 747 hpe maw, laseng ni bat lu ai, n chye kau. N chye kau. Diki sung ga a yang, Miwa mung de wa shaloi, Miwa mung na anhte sara nang ngai gaw, grai kam na, shi a mawdaw ga ta yang bawk na, ngai hpe, nta na mawdaw ga langai hte kau sa na, hkau hkau nang ndai gaw, gawt sa wa yawng na, ngai n chye kau a maw. Step ship rai na, nau n man na, kau a chye kau de ngu rai. E, hkau e, ngai n man na law. Nang America na sa wa la wa she re, daram sha kau na re. Ni, Karai Kasang a kashu kasha, tai kashu kasha hpe sumsing mungdan na, tsawm dik ai, ja panep nep ai, manu na kabrim ai, tsawm dik ai ja lu, seng hte hpring tup ai manu dan dik ai shara gaw, anhte sa nga, sa la nga, shaman chyeju, sumsing shaman chyeju ai, dai ni mungkan ga hta, naw asak hkrung ai ya shaman, gara hku wa sha lawm nga, gara hku wa sha lawm nga, dai gaw daw jau mahkawn nga, gara hku daw jau, gara hku san seng nga, dinghpring nga, kangka ai nga, tsawm dik ai shara, dai langai, bai langai mi gaw mungkan ga hta, 20 ning naw nga na kun, 30 ning naw nga na kun, 40 ning naw nga na kun, 60 ning naw nga na kun, Karai Kasang gaw, dai shaman chyeju a matu mung, shi hkyen da ai. Dai sumsing shaman chyeju ra mara mahkra hpe gaw, htani htana grin ai chyeju hpe gaw, jaw da sai Karai Kasang gaw, shaning 30 ni, shaning 50 ni, 100 ni na matu sha gaw, htam na jaw ai, rai timung, manghkang hta gaw, anhte n shaman, ging dan ra, anhte n shaman da, hkam la lu na daram, anhte n shaman da, n hkyen da, n waw da, n hkam da, hkam ai gaw n ga ai. Hkauna, hkauna galaw sai ngu zat na gaw, a baw rai, hkauna galaw na matu, yi sa hkyen, nam sa hkyen, nat ra ai. Dai hpang she, yi galaw na 4 ning 5 ning nga ai hpang she, yi grawp grawp ngut ai hpang she, yi hkauna baw loi ai. Dai ni shaman chyeju ngu ai mungkan la na shaman chyeju hpe n ra ai hpung masha langai mi nga ai. Amyu sha ni n mai n nga ai, yawng awng mi gaw hte, ret dat ai seng n lungwan n lung hkrai, anhte rai nga. Rai timung, anhte n shaman da ai majaw, n hkyen da ai majaw, n lajang da lu ai majaw, anhte hta dum hkrat dum hkrat hkrat sum ai rai nga ai. Dai ni Jinghpaw Wunpawng mungdaw mungdan na lungseng gade ren timung, anhte man kaw sha hkawm wa ai. Anhte mungkan na grai tsawm ai hpun ni, shaning 100 ning ngu na rap ai n chye sai. Mahkra hpe htu aprawp kran la na, htaw mat wa sha n ga, ga kata kaw na ru lu hkra htaw ai. Ahkri ahkrai kring ga de lu hkra, shapri baw wa ma e, gang, ru hte rawng e baw la na hku, mangshi hpui mying hkan, ginkyang hkan e, saboi ni galaw, uhkum ni galaw na tut sha. Anhte n du mat wa lu, anhte n hkam la lu, dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni, hkam la ging ai chyeju hpe nang ngai n hkam la lu ai ngu gaw, Karai Kasang ra ai ngu, jaw ai wa atsawm n jaw ai ngu, shing n rai, anhte atsawm n hkam la lu ai rai ngu, atsawm n chye hkam la ai rai ngu, shi rai. Dai re ai majaw mungga hpe ngai hkra hpan tsun hkra mi, nambat langai. Masha nan tai ga, masha nan tai ga, Karai Kasang anhte hpe shaman chyeju hpe hkam la na matu, mungkan ga na shaman chyeju sha n-ga, htawm hpang shaman chyeju hpe shi a kasha shingtai hpe n lahpa ai sha jaw kau ai gaw, Kasha Yesu hte hpang ra mara hpe jaw ya na n rai ni ngu ga sadi. Dai ni na ndai ga sadi mahkra ngu hta, nambat langai, Karai Kasang anhte hpe shaman na matu, chyeju jaw na matu, ndai mungga hpe nhtang wa na aten rai wa sai, nhtang wa na aten rai. Karai Kasang a shaman chyeju hpe anhte nhtang hkam la na, tinang a mungkan ga hta nhprang manam hku na asak hkrung nga yang, anhte mungkan ga hta naw nga nga yang mung chyeju hkam la, htawm hpang Karai Kasang shaga la ai shara de du yang, anhte shaman chyeju hte nhtang na, Karai a man hta sak jaw na a lu ai kashu kasha tai lu na matu, nhtang wa na aten rai sai, ngu ga gaw hte, nambat langai, masha nnan hpe Karai Kasang lajang ai. Chyeju hkam la na matu, masha nnan rai na. Hkristu tsun ai mungga hpe ni nga ai, tsabyi ntsin kaja hpe gaw, tsabyi ntsin kaja hpe gaw, ndai ningsan ningsa kaw n bang ai. I, ndai, anhte shang hti de chywi da ai. I, ndai gaw, anhte sumpu hku na shatai na, dai gaw, i, anhte hku na, wu zawn de gaw na she chyu dan da, dai gaw she bang ai. Aje agaw re ai kaw n bang ai. Dai ni, 2 Timohti laika daw kaba 2 hpa hti yu shaga ai. Karai a dum nta hta, Karai Kasang jai lang lu na matu, ja gaw, aja hte galaw ai gaw, mabyi hte galaw ai, ga hte galaw ai, i, hpun hte galaw ai, kawa hte galaw ai, lakung lakap ai, ngau nna, Madu jai lang hkam na matu, tinang a hkum hpe tinang galoi mung hkyen lajang nna sak jaw ap nawng nga ai gaw, Madu jai lang lu ai ngau gaw mu. Dai ni, anhte lusha sha yang, shaman chyeju hte ngu, masha ni gat san sa, gat seng sa sai nga yang, tinang she nta gaw gara hku shu shan shu shan ai. Ngai nga yang gat seng shan ai wa, hku nta yu yu. Customer hpe service na jaw ai waiter, waitress wa gara hku hpun ai kun, agu agye re, man myit dawt da, agu aga re, ngai dai, ngai, shanhte na mi ni kaw na hpat yu ai, shanhte sak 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 jaw ai gara hku yu ai, gala mung gaw ngai chyum jawng lu nga yang, ndai lusha seng gaw, lusha sha yang gaw, lawm lam waiter ni gaw, ning nga hka ai gaw, hpa n tsun shi yang, hka gaw mali nga hpai sa yang, hka gaw mali, ning nga gra, ndai ntsin gaw she ning nga gra, madu gaw she ning nga la, ndai lata yum yum na hkra she hkrang shang yang, ning nga hpai, ning nga hkra da ye, yawng hpang shang ai, rai timung, lu sha yang, ya, dai ni jaw ai, rawng mat na, America ga mai nga ai, Grau, dai lata hte, dai ik hte, glove hte, hkyu hkrai jum ra, kachyi ni jum yang mung, dai ik hte lang ra, ngu yang shim kau ra, nga ni, kahti yang, ngu dai hte hti ra, nga i, dai hku ra e. Dai ni Karai Kasang a shaman chyeju hpe Karai Kasang hkam la lu na matu, mungkan ga na shaman chyeju hpe jaw lu na matu, pyi naw Karai Kasang gaw, hpa baw galaw hku yu, nang gara hku hkam la nga, gara hku sak hkrung nga, yu ai. Masha nnan n tai lu ma. Dai ni, nambat langai, anhte chye ra ai gaw, masha nnan ngu shaloi, masha gaw Hkristu Yesu hta rai ai. Masha. Hkristu hta e marai langai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da hkrum ai masha rai nna, dingsa hte gaw mai mat sai. Yu mu, dai hte gaw htum sai, dai hte gaw ningnan mai wa sai. Gara hku mi ana, mungkan ga na, ngai lu su sha re ngu gaw, masha nang sa hte lu su rai nga. Htan da nang grin. Gara hkum nang nga ai, gara hkum shi kaning mi hkup hkup, gara hkum mi galaw galaw, gara hkum mi su su, mungkan ga de lu ngu de, mungkan ga na shi matu. Ya anhte Karai Kasang a kashu kasha ni hpe Karai Kasang gaw, Karai Kasang ra sharawng awng ai, sak hkrung lam hte masha ni hpe shatai ya mu ai. Mungkan ga hta kanu shangai ai majaw, labya sha tai wa, marang sha tai wa, hkum sha tai wa, Wunpawng myu sha ni a, anhte ga maga hta hkam la nna, shawng htu na anhte Wunpawng myu sha hta tai wa, shaning kaw na gaw, Wunpawng myu sha ni a arawng aya hpe hkam la mu, Wunpawng myu sha ni a ga maga hpe hkam la mu, ru yak ai mung hkrum sha, jam jau ai mung hkrum sha. Rai timung, anhte hta lu su ai gaw, anhte a lu rai nga, arawng aya anhte hta, anhte na rai sa. Rai nna, dai ni Karai Kasang gaw, Kasha Madu Yesu Hkristu hta, anhte a sak hkrung lam hpe, Jinghpaw Wunpawng myu sha ngu ai hpe n tat kau ai sha, mungkan ga hta Jinghpaw Wunpawng myu sha ngu shaman ya mayu ai, Hkristan ngu na shaman ya mayu sha n-ga, shi a kashu kasha ngu shagun sai. Htan hta na shi hte seng, shaman chyeju hpe shi hte rau hkam la lu ai, shi a kashu kasha ni hku tai lu na matu, anhte hpe pat shingdang nga ai Hkritung a yubak mung, Hkritung kaw shangai ai majaw, Hkritung hta Jinghpaw tai, Myen tai, Gala tai, Maw tai ngu ai, n ta la, Hkritung ngu ai kaw na, gawng shingra tara hta shangai nga pra wa kaw na, shinggyim sha tai, yubak hta magam dala hkrum ai, hkrat sum ai. Dai kaw na anhte hpe shi a Kasha Yesu hpe jaw shaman ai. Anhte yubak mahkra hpe, magam dala hpe wudang ntsa hkam la kau ai hpe, myit hkrum ai rai yang, kamsham ai rai yang, dai ni Chyum Mungga hpa hpaw tsun da ai yang, nang ngai gaw masha nnan re ai. Yawhan a ga 1:12 kaw nga ai. Shi a mying ningsang, shi a Kasha, Madu Yesu hpe hkap la mada mahkra hpe Karai Kasang gaw shi a kashu kasha shatai ai. Dai ni gaw mungkan ga na hkum shan, asai shan hte shangai shapat ai ni n re ai. Dai majaw anhte gaw shaman chyeju hpe lahkawng hkam la ai. Hkristan tai ai hte, Karai Kasang a kashu kasha tai wa ai hte, Karai a kasha tai, Karai a sali wunli dagraw hkam la na ni tai wa, masha nnan tai sha nna, mungkan ga na shaman chyeju hte dagraw shagrin ai. Nkau mi gaw chye na, Hkristan tai yang, ngai Hkristan tai mat sai majaw, Jinghpaw n rai mat sai, nga mu nga ai. Hkristan tai sai majaw, ya, Burma ga sha sha mat sai, America ga sasana sharawng hkaw ai majaw e, dai hku n rai nga ai. Dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw matut na mung shaman da yang, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hku na nga pra hta, Wunpawng Hkristan ni re ai majaw, anhte a htum hpe mung shaman ya, anhte hte mung matut na naw yu, matut na mung majan sha n-ga, htani htana Karai a kashu kasha ni hku na, masha nnan hte Karai a kashu kasha tai na matu, anhte a ntsa e n taw n tsang ru bun ya ai, chyoi pra ai Wenyi a myit ningnan galai ya hte, shi anhte hte hkye hkrang la ni ai. Anhte hkum nan galaw ai dinghpring ai magam bungli a majaw n re ai sha, shi a matsan dum ai chyeju a majaw sha, shangai ai lam hte seng kashun kamu ai hkam la nna, anhte gaw masha nnan tai wa sai. Dai majaw nambat langai, masha nnan tai wa ai. Karai a chyeju hpe hkam la na matu, ging dat ai gaw, masha nnan tai wa ai. Dai masha nnan tai rai gaw, dai nhtoi a shaman chyeju jet bang hpe hkam la dagraw lu na matu, Karai Kasang gaw shi a Kasha Madu Yesu hte anhte hpe shaging shadat ya ai, anhte hpe shaging shadat ya ai. Qualify lu ai, sumsing mungdan shang na matu kadai n ging ai. Karai a shaman chyeju mahkra hpe hkam la na anhte n ging timung, Hkristu a marang e anhte hpa mu ai. Tau da qualification da qualify mu da shawng hte chyeju hpe hkam la ai ni anhte re ai majaw, anhte masha nnan tai ga, masha nnan tai sai re ai majaw, anhte hpa mu ai, myit masin nnan hte mung asak chye hkrum ai. Nambat lahkawng, masha nnan, myit masin nnan hte asak chye hkrum ra ai. Roma laika daw 8, kaji 4, 6 wa rawng ai. Karai Kasang gaw yubak a matu mara, yubak a hkumhkrang hte bung ai gawng shingyan hte, shi hkum nan kasha hpe shangun dat ai rai nna, shinggyim hkum shan hta e yubak hpe dawdan lu ai. Kaning rai nme law, shinggyim hkum shan myit hkan ai ni gaw, hkum shan hte seng ai arai ni hpe myit nga ma ai. Wenyi hkan ai ni hkan gaw, wenyi a lam myit nga ma ai. Hkum shan a myit gaw si mat ai lam rai nga ai. Wenyi a myit chyawm gaw, hkrung ai lam hte ngwipyaw lam rai nga ai. Mungkan a tsun nga ai. Anhte masha nnan tai yang, Myit masin n mat u. Karai Kasang anhte hta gaw myit masin n mat ba nga ai. Transparent u. Law malawng gaw anhte tsi mai, America mung nan gaw lak la yang langai, masha langai hpe tsi si ai, ga kaja re ai, ndai myit salum n kaja wa sa, salum hkrung na matu, ndai pacemaker, pacemaker dai bang, balance gaw, jak, ndai masin salum hkawm ai jak ai, anhte Karai Kasang hpan da ai masin salum ndai shamu shanawt ai lam n hkrak sai nga yang, hkrak hkrak shamu lu na matu, jak hte jasu ya, jasu na rawt, malap kau jasu ya, jak hte jasu ya. Hpang jahtum dai malang n byin sai, hpa mung de, kalang ta, lata hte galaw ai, shinggyim lata hte galaw ai, jak hte galaw ai, dai mung bang ya. Grau nna, ya jang si mat sai masha langai wa kaw na, salum hpe la na mung bang ai. Dai le masha rai wa gaw, nnan rai, rai hkrum. Rai nna, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw hpa baw ni nga yang, mungkan ga na shaman chyeju hte hpring ai, shaman chyeju ni hpe hkam la lu na matu pyi anhte gaw shi a hkying hte, shi a shara hta hkan na she, nga pra yang she, shangai yang she, hkam la lu ai zawn, Karai Kasang a kashu kasha tai na, Hkristu hta masha nnan tai yang, Karai Kasang a shaman chyeju hpe hkam la lu ai, mungkan ga na shaman chyeju hpe hkam la lu ai, teng sai. Teng ai rai yang, anhte hpe langai naw shaman ya gaw, hpa baw shaman ya ta, myit masin nnan hte asak hkrung chye na matu shaman. Ndai Kolose laika, daw kaba 3 kaw anhte hti ai rai wa lu ai rai. Kolose laika daw kaba 3, kaji 10, 11 gaw, hpan tawn da ai wa hkrang bung sumla hte maren rai nga ai, chye chyang ai lam hta ningnan tai wa ai gawng shing ya ningnan hpe nanhte dagraw nga ai, ningnan hkumhkrang ai, myit masin ningnan, dai majaw mungkan tsun da, mungkan ga lam hta n hkan nang ai sha, myit masin hta nanhte galai shai nna, Karai a hkrang bung sumla, Hkristu hte lanan hkap ai masha hte hkap wa na matu, myit masin ningnan hta nanhte rawt jat wa mu, galai shai wa mu, nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha tai sai ni hta nambat langai, myit masin ningnan hpe anhte lu la ra ai. Anhte buga de marit ai hkrai nga, ya, nta kaw na hka wa, nkau mi shi ni nga na, nan du ai hte nkau mi gaw shat n lu sha ai, ma ni hpe jawng sa bang yang, lawk lawk ndai anhte myit n nga du ai ma ni gaw, jawng sa bang yang, jawng mahkrap ai, hkrap ai, hpa na hkrap ai rai, jawng kaw na jaw sha, lunch mung n sha ai, breakfast mung n sha ai, ma ni cross na hkrap ai. Shat sha mayu, kanu kawa ni hpe shi na, shat la sa ya u, na kanu kawa ni shat la gun sa ya sa. 3 ya, 4 ya, bat mi lam nga yang nga ai ni gaw, hpa baw rai wa sa ai, nta bai du na nga ai, shat bai sha sa. Nta wa kanu kawa ni gade jaw sha, kabi sha, mawk shat sha, na ya sau hkrai hkrai de nta e, panau hte hkrai mu jaw sha ya ma ai. Da bai ra sha ma. Rai kanu kawa ni gaw jawng bai tsun sai. Jawng bai shawk sai. Mi gaw sha ma ni shawk. Nanhte kasha ni sha gaw ai. Ya gaw hkra bai shawk sai. Nanhte hkra bai galaw ya ma, a n chye sai. Ni kasha ni ya nta gaw n sha sai. Nnan gaw, ကျောင်းမှာ မုန့်ပဲ ကျွေးတယ် ဦးလေးရေ။ ထမင်းမကျွေးဘူး။ Ya gaw muk bai chai. Pawng muk bai mung hta, hamburger, hot dog. Dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni hpe, Karai Kasang gaw myit masin ningnan hte hkawm. Masha nnan gaw rai timung, masha nnan a hkumhkrang hpe grai n lu la shi. Hkristu anhte shaga la ai shaloi, ahtau tup ai shaloi, dai hkumhkrang ningnan de hkrak rai na anhte wa nga ai re. Dai hkumhkrang hpe ya mungkan ga hta nga yang, shaman ai ra. Machyi makaw hkrum hkra nga ai chye, hten run hten za ai chye, hkrat sum chye, hkumhkrang hta naw nga tim mi naw, kata kaw na myit masin kaw na wenyi hte galai shai ai hte, anhte a myit masin hte, Karai a wenyi hte, anhte a myit masin hte hpang nna, anhte a hkumhkrang hpe nnan hte shalat na matu, ret hkam gwi na matu, tawk di lai gwi na matu, kaning re mahkrum kaning re, nhkap kaning re masa hta timung, jan rai nna, Karai Kasang a myit masa, myit jasat, ladat hte, anhte mungkan ga hta nga kau wa na matu, Karai Kasang a myit masin nnan, shawang myit nnan, salang myit raw, shawang myit raw ai. Ndai ni hpe bang ai hku, Myen hku gaw noble mind, မြင့်မြတ်သော စိတ်ဓာတ်. a lu ai, arawng lu ai, myit masin hpe Karai Kasang gaw bang ya, dai hpe jai lang shangun, dai hta asak hkrung shangun yu re, gyit gyai ai myit e, lahpawt ai zawn re ai hte, myit hku n re sha, mungkan ga na ngang yut ai myit jasat, myit masa hku n re sha, Karai Kasang gaw anhte hpe myit masin nnan hpe shi jaw ya ai. Roma laika daw kaba 8, kaji 9 kaw na 12 hpe hti yu shaloi, nanhte hta e chyawm gaw Karai Kasang a Wenyi rawng nga myit yang gaw, nanhte hkum shan myit hte n rai, Wenyi hte e nan rawng nga myit dai. Langai ngai gaw Hkristu a Wenyi n rawng yang, dai wa Karai Kasang hte n seng nga ai. Hkristu gaw nanhte hta e anga nga yang gaw, hkumhkrang gaw yubak a majaw si nga ai rai timung, wenyi mahtang dinghpring ai majaw ahkrung nga ai. Wenyi, Hkristu a Wenyi hta anhte hkrung ai rai majaw, dai Wenyi gaw Karai Kasang a myit ra ai hpe hkan ai. Dai hta kaga, si mat ai ni kaw na Yesu hpe hkrung sharawt la ai wa a Wenyi gaw nanhte hta e rawng nga yang gaw, si mat ai ni kaw na Hkristu Yesu hpe hkrung sharawt la ai wa gaw nanhte hta e rawng nga ai, shi a Wenyi a lata hta nanhte a si chye ai hkumhkrang ni hpe jahkrung ya na re. Dai majaw, anhte a si chye ai kawng kya ai myit masin ni hpe Karai Kasang a Wenyi hte anhte hpe shanu ya, Hkristu a Wenyi hte shanu ya na anhte hpe hkang ya. Dai majaw anhte ap ra ai, nye a myit hte rai gaw, hpang daw na re ai, dai le. Nye a myit hte she rai hpang di na re ai, dinghku num dinghku la tai n mai rai nga, la chyawp kaw hpa gaw, ndai hkum nan num, la chyawp chyawp ai, dai mung ga shaka ga si la sha na, masha mung gaw dagam da ai, masha mung gaw tsun da ai, dai ni Karai Kasang a man hta dagam hkam la, masha mung dagam hkam la, ngu gaw, hka gap lu hkam ai, Hkristian da ai. Hkristian rai sa, moi ga shaka dingsa prat na lai na, ga shaka na prat du ai dingsa, Roma prat hta, Hkristian rai sai ni hpe zingri ai majaw, Hkristian ngu tsun wa na lam n nga, rai timung, Hkristian ngu ai hpe tsun na matu shanhte arawn alai hte madun ai hta, shada da hkrum hkrat yang, nga sum na, madun nga sum na, nga sum na kap sai hpe, mawtaw ga hpang na, sticker hkan lawm na mu ga na re, nga sum na kap ai. Da Hkristian rai nga ai, ngu. Dai mawtaw hpang hkan na yang, dai mawtaw ga mani hpang gaw di ta ka bat wa na e. Dai sakit dai jan wa na, sakit de grau ka bat wa. Shi hpe la ya hkan shut wa ai. Hkristian mawtaw gaw re wa ai. Dai hku byin ai. Dai gaw shi a myit hte rai nga ai. Mungkan ga na shara hta na, mungkan ga na myit jasat kaja hkawm ai majaw, dai hku hkawm ai, dai hku di ai, dai hku galaw sai rai nga, dai hku di sai rai nga, dai hku hpun sai rai nga, dai hku hpu sai rai nga, dai hku nga sai rai nga. Masha ni bu gawt, bu gawt, bu gawt wai. Roma kaw, Roma kaw nga. Ndai gaw mungkan myit, mungkan myit jasat re. Dai ni Karai Kasang a kashu kasha ni hpe sumsing mungdan kaw du yang she, nga na mau na, ya, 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 du sai, mau kajawng na, n rai. Dai ni kaw na, anhte wa nga na, ya, sut gat, manu dan ting ai hte gaw kap da, dum da, kabrim ting yang hte hpring ai, sumsing da da nga, kashu kasha ni hte, mungkan ga da nga yang mung, anhte shara hpe, dai lahta na shara hpe, galoi mung myit na nanhte lahta na lam hpe myit u nga, myit masin hte, lani hte lani anhte shaman na, hkawm sa wa na, myit mang wa ni tai wa na matu, hkum shan myit gaw Karai Kasang a arawng hpe n shapraw lu ai, ngu hpe galoi dum ga. Dai hta kaga hkum shan myit gaw Karai Kasang a tara n-gup e n taw lu ai. Dai hpe n madat lu ai majaw, Karai Kasang hpe n dawng n yawt myit sha rai nga ai, hkum shan a myit hkan nang ai ni mung Karai Kasang a myit sharawng awng ai n tai lu ai. Anhte a myit masin ningnan hpe n hkan ai sha, myit masin dingsa ai sha asak hkrung ga ai yang, anhte hta gawng bya lam, dum hprup dum hprap re lam, hkrat sum ai lam, byin tai lu re majaw, Hkristu a up hkang ai tara a npu e, anhte myit masin hpe galoi hkang da nga ai, nga tsun ai. Masha a myit mang ai hku n re ai sha, anhte a Madu Yesu ra sharawng ai myit mang ai lam hku hkan nang na matu, anhte myit masin hpe ap ra ai, hkang shangun ra ai hpe mungga kaw ai hku re. Ndai gaw myit masin nnan hpe lu la ai, hkumhkrang ai hte re ai, masha nnan re ai majaw myit masin nnan hte anhte asak hkrung na matu, Israela masha ni hpe sharin yang, Hkanan mung kaw na, Hkanan mung de grai n shang wa shi, Hkanan mung du yang, gara hku nga nga ai, gara hku pra ra, gara hku lusha ra, gara hku shadu lu shadu sha ra, gara hku hkungran ra, gara hku hkungran poi shang ra, gara hku up hkang ra, gara hku nga pra ra, htingbu hpe gara hku nawn ra ai, shada da gara hku nawn ra ai, hkinjawng agyi ni gara hku hpungtau ni, Lewi ni ga hku, myihtoi ni ga hku rai ra na, hkawhkam ni ga hku rai ra na, madu jan hte madu wa ga hku nan na, madu jan hte kashu kasha ni, madu jan, madu wa hte kashu kasha ni, gagu gamai hte kadam ni hte ga hku nan na, htingbu htingpyan ni hte ga hku nan na, n kam n sham hte ga hku nan na, mahkra, mahkra, tara hta shara nnan hpe, Karai Kasang shi kaw na, tara jahprang na, jahprang na, myit hku kaya hau ya chyawm nga ni, gara hku daw jang, ndai hpe anhte shabat da na matu, dai ni kaw na ahkyak ai. Sumsing mungdan du yang she, sa mung kajawng ai gaw n rai nga. Dai ni kaw na nan, mungkan ga hta anhte myit masin nnan hte, masha nnan ngu hpe Yesu a wenyi hta galai shai da ai majaw, pahtau dum yang nnan tai na ni re ai majaw, pahtau hpe n dum shi yang, grai n shaga la shi yang, mungkan ga hta anhte dai zawn asak hkrung lu na matu, Karai Kasang ra ai hte, shaman chyeju hpe anhte shara nnan, myit masin nnan hte anhte hkawm sa re ai majaw, anhte n ra timung, n hpyi timung, lu la, shaman chyeju. Karai Kasang a hpung dagu atsam hte Karai a mai kaja lam hpe mu lu ai. Karai Kasang a hpung dagu atsam hte Karai a mai kaja lam hpe anhte mu lu na re. Nang Ezekiela daw, daw 36, kaji 34, 38 kaw hpyi loi mu lu ai. Anhte hpe Karai Kasang gaw shi a hpung dagu hte shi a atsam, anhte a asak hkrung lam gaw, ndai wa rai yang gaw, ani amau re ai wa, hpa mung n chye ai wa, hpa mung n tai ai wa, yu yang gaw, machyi makaw hkrum na asak lu na zawn n chye ai wa. Anhte hpa rai, grau she galu taw nga, grau she lu taw nga, grau she matsan ai gaw, grau she sha lu taw nga, dai ni Myen de hpa rai yang, nga gaw, grai lu taw nga, hpawt ni hpa myit n lu ma. Grai matsan ai nu wa mung, rai rawt ai. Yu yang gaw, machyi taw nga si dan zawn re, ya anhte pru gaw sakse re. Ngai dum ai ten kaw na anhte ni gaw, heart attack nga ai, nalom si chyaw dwi taw nga ni nga ai, nu gaw dadau si na rai sai, dadau si na rai sai, dai majaw Myen ni a lut chet taw nga ai. Rai timung, shi Karai Kasang a ga hpa ga ai. Shi n tap da ai, shi hte rau dang kun na, shi a sara mana ni hkam maja, manu mana, ya jin sa da ma ni hkam maja sara ma ni, manu mana, tawng, tawng, tawng ai man wa e. Anhte ngu, grai asak n galu na ngu wa, ya matsat shi lu lu nga. Ndai ni e, example ngu na wa ni, mauhpa re, dai ni, nang ngai n byin lu ai, n galaw lu ai, n sawn lu ai, n mahkra lu ai, n ging ai, n seng ai, ngu ni mahkra hpe seng wa, nang hpe ging wa ai. Dai gaw Karai Kasang anhte kaw na, shi a hpung dagu, shi a atsam hpe shi bang ai majaw, nang hpe, ngai hpe mu yang, ndai gaw Karai Kasang hpung shingkang ai. Ndai gaw Karai Kasang shingkang hpung ai ngu na sakse shatai ai. Dai ni, anhte kaji wa ai ni gaw, zinlum ga na sara kaba Zau Tu a kashu kasha ni, sara kaba Namawng Wa a kashu kasha ni, shawng ningnan hta Karai hpe hkrum ga na sadaw jau wa anhte hpungtau, anhte kaji kawa, jawng nawku jawng bau sa dum ai ni, nawku jawng kaw nat di sa sa ye na daw jau nga, sakse hkam ai, nhtoi htoi ai. Shanhte bat ga jaw, shanhte kashu kasha ni America mungdan na n lawm na, du na, America mungdan ga pyi n chye ni, kaning rai shaman chyeju hkam na lam n chye na, rai timung, shaman chyeju hpe shatai, shum shi shum sha, ban hku na shaman ai. Lahkawng, Karai a chyoi pra ai mying nsang hta matsan dum ai, makaw maga ai, pawn ba la ai, shadaw shangang ai, shangang shangang ai, chyeju hpe galoi mahkam. Ezekiela daw 36, kaji 22 kaw na 23, Eden sun zawn tai sai, shaloi shanhte gaw ndai shingran kasi ai ga gaw Eden sun zawn tai sai, akrin ahkraw shingran kasi ai hte marawng marawng ai tai ma ai, mare ni mung bunghku kum na masha de nga ai. Yehowa gaw marawng marang tai mat ai shara ni hpe bai de da ai mung, kasi katsang kau da ai lamu ga hta yi hkau na galaw ai hpe mung, nanhte a grup yin e naw hti nga ai maigan amyu ni chye lu na mara ai, maigan amyu ni hpa. Lani mi na nhtoi hta Israela mungdan Karai Kasang shaga nga ai amyu ni, dai ni hkying e htaw tsa, lashi tsat ta shang mat lu ai, ndai chyeju gaw mungdan ga na chyeju rai shi. Madu bai du sa, kahtau dum na yu wa dan na, Yerusalem mare ga mung, htani htana mare laju rai wa, Israela mungkan ting na mare laju, sumsing lamu nan gindin ga nan lat ai shaloi mung, Karai Kasang ahkyak shatai ai amyu kaba, dai ni na masha ni, dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni hpe Karai Kasang gaw masha nan shara nan shara la na daw jau na, mawn sumdi chye, shatu lu shatu ja chye, kanang sum chye, ap nawng chye, dinghpring ai hpe, mahta na san seng dinghpring ai chyoi pra a lu lam hte mada na, sumsing a manu hte mungkan ga na manu hpe galoi mung shan yu na, ging ai n ging ai, galaw ging ai n galaw ai, sha ging ai n sha ging ai, di ging ai n di ging ai ngu galoi mung sumsing a manu hpe manu shadan na, shadawn sharam na, lagaw lahkam ningnan hta hkawt set sa ai, ap nawng ai, kashu kasha yawng hpe chyeju jaw ai, ban hte ban, bai nhtang hkawhkam hkaw hkam, Eden sun zawn bai de lu na hkawhkam, mungkan ga hta kaning rai gara kaw myit yu ga, kaning rai yak yak ga, anhte buga, anhte hpung, anhte saknu, anhte kashu kasha, anhte ban, rat jat lu ma wa amyu ni tai na re. Dai hte tsawra ai, hpung masha hpung sha ni hpe n-gun jaw ai, n-gun jaw ai, n-gun na ga ai, nang ngai shara ningnan hta sa ga ai. Myit masin ningnan hpe matut na galaw, dingsa hpe n hkan galaw, myit masin ningnan hte, asak hkrung lam ningnan hte, dai shaman chyeju hpe shan nna anhte hkawm sa ai. Karai a shaman chyeju hpe mahtang she jawm hkam la wa ga, yawng a ntsa Karai Wa a shaman ya wa law. Amen.